bwletin y farchnad nawr ar gael ar wefan HCC, a yn yr bwletin mis yma, dyn ni'n edrych ar y farchnad wyn fe gawson ni llynedd yn 2016 a'r ffactorau oedd wedi chwarae effaith ar y farchnad. Hefyd mae yna'r diweddarau ar prisiau wyn, gwartheg a mwch ar y tudalen gefen. Y ffactorau mwyaf gaeth effaith ar y farchnad yn 2016 wrth gwrs oedd effaith yr EU referendum ar y euro a'r sterling a hefyd fel hwnna wedi cael effaith ar y prisiau farchnad yn ail hanner flwyddyn. Dyn ni wedi gweld bod faint sydd wedi dod nôl i allforwyr wedi cynyddu oherwydd yr bint wan i gymaru â flwyddyn gynt, ond ar yr un pryd yw'r farchnad dramor enwedig i Ffrainc ddim wedi bod hanfod grif a byddwn ni'n gobeithio oherwydd faint o arian sydd ar y cyfandir i hala'r cigôn a hefyd competition sydd wedi bod yn y farchnad o gwledydd eraill sydd cynhyrchu cigôn. Hefyd, dyn ni wedi gweld yn ôl ffigurau carcas bod y cynhyrchwyr wedi ddim methu gael ei wyn lan i pwysau y blynyddoedd cynt, oherwydd hynny mae'r rhifau sydd wedi dod ymlaen i farchnad rhywbeth yn debyg, ond mae faint sydd wedi cael ei cynhyrchu bach yn llai o ran tynellu o cigôn. Symud ymlaen, dyn ni gweld o'r census bod yna fwy o wyn yn yr Cymru ac yn UK, oherwydd hynny, a rhifau lladd wedi bod rhywbeth yn debyg, mae'n disgwyl bod yna digon o wyn mynd i fod ar gael i ddod ymlaen i'r farchnad dros y misoedd nesaf.